आमी तांचे बरोबर राविल्ले आहा. आतां काँग्रेस पार्टी म्हणटा ती कितल्या वर्सांची पार्टी रे ती? 100 वर्सांचे वयर पार्टी. ती बेगीन बी उठना. आमी दनपारां बी न्हिदता तेन्ना अर्द वरान उठ्ठात. ती पार्टी मातशी उठपाक टायम घेता, कित्याक ओल्ड पार्टी. सो ओल्ड पार्टीन मातशें बेगीन उठूंक जाय, नाजाल्यार गोंय उठचें ना. साल्वार करपाक गोंय सगळें वतलें. हें गोंय साल्वार करपाक तुमी सगळ्यांनी हातभार लावूंक जाय. हें आमचें गोंय, हें आमचें गोंय. We will have to take charge. We will have to make Goa Goa again. Thank you very much. बड्डेच्या main सुवाळ्या कडेन आमी वळया, केक कटिंग. पूण तो केक हांगा सगळे अरेंज जाता मेरेन आयज सकाळच्यान जवळ जवळ 8 ते 10 हजार लोक विजय बाबाक विश करपाक हांगा गोंयांत आयले, तांच्या गोंयकार घरांत आयले. सगळ्या जातीच्या, सगळ्या धर्माच्या, सगळ्या वाठारांतले. एक अशी व्यक्ती आसा जी सद्याक कॅनडाक आसा, पावंक ना, पण तिणें आपली शुभेच्छा धाडल्या. ती म्हळ्यार तांची धूव, उषाबायची आनी विजय बाबाची धूव. आमी व्हिडिओ पळोवया आनी तो मेरेन हांगा केक कट करपाची तयारी करया. Video. Happy birthday, Pa. Today we celebrate not just your birthday, but your journey, one marked by unwavering conviction. You were once called Tarnato Amdar, young and bold. And while time may have passed, what hasn't changed is your sense of purpose. That same energy, that same drive to fight for a cause continues to define you. You may no longer be the youngest in the room, but you're still one of the most relentless. As a father, you have always been someone I can turn to for grounded, experience based advice. The insights you've shared with me have shaped how I think and how I face challenges. It's clear to me that wisdom, in a sense, comes from a youth that's fully lived. In that you don't speak from theory alone, you speak from experience, and through that, you've given me more than just answers, you've given me perspective, which has prepared me for the profession I am in now. But today, I hope you take a moment to celebrate yourself, to reflect, to rest, to celebrate with other people who are inspired by you. And I hope you take a moment to feel proud of the legacy you've built and your commitment to your calling. So here's to yet another year of strong leadership and principled action, which have defined your journey so far. So once again, happy birthday, Pa. Okay, five, four, three, two, one. तुझ्या जल्माचो दीस व्हडले खोशेचो, हॅपी बर्थडे म्हणून उगडास करता तुजो. स्वर्गार कोराजाचो साद घालता गायनाचो, संवसार चार दिसाचो, आसोन खेळोन सारचो. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless you with happiness too. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मध्यान राती ते फांतोड मेरेन आनी फांतोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें, पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो.